Agak-agak Mbak, kaku Mbak itu ya. rada kurang, Mbak. Ya kurang. Kurang refleks. Kasih contoh yang ini bagus ya. Chat gitu kurang juga ya. Ya, kurang. Oke. Kasih, Nanti kasih Contoh ya. Contoh. Boleh. Ya, bentar. Tolong dicontohin Mak ya. Yes, Ya. yes. Sini. Belum lagi ya. Ya. Oh my God. Ya Allah. Lu bisa, lu bisa. Alah, gitu aja gua juga bisa. Coba. Coba lu Coba, sebelah sana. Coba lu, coba. Ayo. Apa lo? Apa? Apa lo? Hei, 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 hei. Kasihan. Kasihan main dorong aja lu ah. Emang gua Kasihan. lebay di sini? Jangan. Gini, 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 gue contohin. Silat yang sebenarnya. Coba. Ya. Mentang-mentang lu bisa gitu aja. Lihat nih, pasang kuda-kuda yang benar. Siap. Sup, Sup, sup. Usup ada usup. Sok. Eh, eh, eh. Usup ada. Usup. Sup itu kuda-kuda monyong, bukan usup tukang bakso. Bukan. Ini kuda-kuda. Oh. Kuda-kuda pasang yang benar. Oh. Ya. Siap. Siap. Oke. Yuk. Oke. Sup, sup. Sup. Tarik, Tarik. tendang. Tendang. Alah. Sukses, Bos. Sukses apa? Kita rekaman, Bos. Rekaman apa? Tendang, Bos. Ah, Bego. Gua nggak mau di tengah, mau di belakang lu. Oh. Di Sakit belakang. di gua. Belakang. Boleh. Bos, komandannya gua, Bos. Boleh, boleh, boleh. Bisa kan? Sip. Yo. Sup. Sup. Tarik. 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 Tendang. Tendang. Bos, tambang, Bos. Baik banget lo. Sukses, Bos. Sukses apa? Besok rekaman. Rekaman apa? Jatuh, Bos. Ya. Lo. Ya udah. Gua kagak mau ikutan. Hah? Gak mau. Bener nih. Gak mau. Kita kan teman, jangan pakai hati dong. Gak Kita mau. Sakit nih betulan nih. Hei, Nen. Nen. Kita mau berjoget. Oh, iya. Kagak mau. Kita joget. Nggak mau. Biarin aja. Ya udah, biarin. ya udah, ya udah. Kita apa? Joget. Joget lu. Tugas gua apa? Lu pegang kendangnya. Ya, oke. Lu pegang kendang. Siap. Pegang kendangnya lu. Ya. Siap, Bos. Bego, ompong, toke. Lu itu bukan dipegang, tapi dimainin. Lu bilang pegang. Pegang doang, mainin dong. Ngomong dong, mainin. Ayo. Ya, hitam. Bukan dimainin gitu. Diapain dong? Maksudnya sambil dipukul terus mainin. Dari tadi bilang mainin Dari gitu. tadi, compong siap. Ayo, Siap. oke. Oke, Bos. Siap. Bapak tulang padike, maju tak maju maju, mundur tak mundur mundur, geser tak geser geser, balik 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 balik, ai ai. Ah, Sukses, Bos. sukses apa? Besok rekaman. Rekaman apa? Belekuk. Ah, lu Hei, hei, hei. Kalau ini gua pingin. apa dia? Mau piping? ikut? Mau ikut tuh pingin belekuk, belekuk. Yo. Ya udah ayo. Ayo lu. Siap. Oke Noy. Oke. Oke. Yo, siap. Bangpak, bangpak, tula badikau. Maju tak maju, maju. Mundur tak mundur, mundur. Geser tak geser, geser. Badi bang, badi bang. Kemana ini? Hei. Hei, Hei, hei. Sukses lah. Mantap lo. Ya. Apa lo? Mantap. Ini belekuknya mana belekuknya? Eh, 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 eh. Di 2010 nggak ada yang gratis. Bayar dong. Gua pakai tenaga. Emang harus bayar? Bayar. Bayar. Gua kasih 10.000 aja. 10.000. 10.000. Mana? Nih. 10.000. Nih 9.000 aku 1.000. Ya, boleh. Siap, Noy. Oke, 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 oke. Oke. Mantap dong. Ya, Ayo. Bangpak, bangpak, tula badikau. Maju, tak maju, maju. Mundur, tak mundur, mundur. Geser, tak geser, geser. Badi bang, badi bang. Apa ini? Wuh. Bro, tas dulu dong. Tas dulu. Hah. Mantap. Oke juga Apa nih. lagi? Gua udah kasih 10.000. Kenapa 10.000 itu satu belekuk. Sabelekuk. Emangnya gampang? Gini aja, biar gua genyang belekuknya, gua kasih 1 juta. Bukan kenyang, tahu? Kenyang. Nah, maksud gua itu. Terhalang sama gigi, makanya kalau punya gigi jangan diurus. Gigi 1 juta aja. Ya udah. Oke. Gua kasih bonus. Ada bonus. Bonus. Dikarenakan lu 1 juta. Betul. Iya. Ambil Gua calungnya. yang pakai bonus. Tas. Pakai calung. Pakai calung. Pakai calung biar mantap. 1 juta ya? 1 juta Oke. dia. Siap. Ya. Oke. Apa lo? Lu jangan seenaknya. Lihat ini ada tulisan di sini. Jangan seenaknya main pukul dong. Apa Ini ada tulisan? tulisan properti yang Anda gunakan berbahaya, kedip-kedip merah. Apa Itu berbahaya itu. Mana? Properti yang Anda gunakan berbahaya. Merah kedip-kedip ini ada tahu? Nggak ada. Nggak boleh. Ini barang gini mana berbahaya? Barang gini gak akan berbahaya, biasa-biasa saja. Oh gitu? Biasa. Gua coba nih. Ya. Wah. Sakit gak? Sakit gak? Hei! Ah, Gila. berarti dia punya gigi besi. Dia pakai tam. Coba lu. Sakit gak? Hah? Ya. Ini lu terlalu keras. Lo yang salah, gua bilang ini berbahaya. Cobain aja sama lo, cobain Gua aja. cobain. Nih. Ayo. Sakit gak? Memang sakit, sakit sekali. Aduh, sakit sekali. Emang ini barang berbahaya, tapi aku nggak percaya nih. Mas geser lo. Oh, nyangkut. Nyangkut. Good evening. Hello. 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 Good evening. Sebentar ini ada ngeces dikit. Ngeces. Ah. Hello. Oh maaf, Mrs. Turis. Yes. Ini bukan ngecas. Apa? Ini pakai kuah. Oh, habis makan bakso ya? Iya. Bakso. Ah, aku perkenalkan, I'm Chaya. Chaya. Oh. Chaya, coba kamu say. Saya. Cair. Apa? Cair. Chaya. Musrat, Lego. Ah, gua tahu itu artinya. Apa? Ah. Ada aja lu. Ini. Awas, awas, awas. Ayo, ayo. Lo, yang ngedepin yang cantik terus aku bagiannya dong. Ya. Ah. Aku Chaya dari Inggris. Dari tadi saya lihat bagus sekali itu Oh, gerakan yes? junceng, junceng, junceng. Oh, yes. Jung, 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 jung. Oh. Bagus. Saya Mau, suka. yes. Mau. Good. Jung, jung, Yes. jung, jung. Yeah. Yes, good, yes. Yes. Apa Yes. lu? You good, yes, good, yes. Bisa aja segitu. Lah, Who's the leader? Who's the leader? lu tahu Leader artinya? pimpinan. Apa? Good the leader. Yes. Good Mana leader. lu panggil leader sana? Oh bukan Wah. leader. Oh, bukan. Kalau leader itu gini leader. Bukan leader. Oh, Oh, ini dia pasti leadernya ya. Iya, Iya, leader, betul leader. sekali. Iya. Sudah terlihat dari giginya saat main Jepang. Iya. Ah. Ya. Ah, bentar dulu. Sebelum dicontoh sama yang aslinya, Ya. mungkin Mbak mau nyoba dulu. Tapi dia leadernya kan, dia pimpinannya. Iya. Kamu nggak boleh begitu sama pimpinan kamu. Kamu nggak boleh begitu. Lu makanya gua bilang kalau ada tamu jangan ke depan. Jadi lu udah nggak pimpinan, malah pimpinan tonggos gitu. Gua pimpinan tuh. Oh, jadi Ini Mbak gua pimpinan. Yes, yes. Ya. Oh, Aku saking in English, Bos, please. eh, saya begitu sayang cuma anak buah. Oh. Aku saya berikan gigi saya kepada anak buah saya. Woi, Sehingga gigi saya. Hei, Inggris. Mas? Itu Sunda. Oh, gigi saya itu apa-apa. Inggris. Oh, What is blekok in hoye Ya. gasak? Oh yes, yes, good. Nggak ada Masih dia belekok. pimpinannya. Oh, iya, iya. Saya. Kamu pimpin Mau coba, bagus ya? sekali kamu Ya. memang. Mau coba? Saya mau belajar yang tadi. Ah, boleh, boleh. Iya, iya. Pakai kendang. Iya pakai Mantap. gendang. Boleh, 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 Tapi boleh. saya mau pakai itunya yang dipukul-pukulnya ini. Tadi kan bunyi cing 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 Oh, cing cing. bukan itu. Bukan itu. Bukan Ini ini mah tadi. gigi, bukan calung. Itu gigi itu. Ini bukan cincin cincinnya, Ya, bukan. Bukan, itu Oke, ini. cincin cincinnya. Ini. Jadi belajar gimana sih belajarnya itu? Ini. Tadi yang ada enjut-enjutnya ya. Ya, udah. Yang Enjut, enjut apa? Yang enjut, enjut, Oh. enjut. Iya, ntar ada. Iya, Iya. ada ntar. Satu. Jadi gimana cara? Maksudnya mau pakai ini. Iya, pakai Oh. ini, pakai itu juga. Ayo. Oke. Ya, Pakainya pakai itu, pakai aja, pakai beluk aja dia. Oh, Iya. boleh, Jadi boleh, gimana boleh. coba? Ya. Oke, 1, 5, 6, 7, Ya. 8. Ah. Ya. Udah, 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 Oh udah, yeah, udah. I Tepuk tangan. like it. I like it. That's cool. Cool. Good. Good. That's really really Apa lu cool. gitu-gituan? Bagus. Mau lu? Oh, enggak, gua enggak. Ini dia, dia aja yang Mau. contoh. Nah, Tapi saya Mbak, agak-agak Mbak, kaku Mbak itu ya. rada kurang, Mbak. Ya kena kurang. Kurang refleks. Kasih contoh yang ini bagus ya. Chat gitu kurang juga Ya, ya. kurang. Oke. Kasih, Nanti kasih Contoh ya. Contoh. Boleh. Ya. Bentar. Tolong dicontohin Mak ya. Yes, Ya. yes, yes. Sini. Beluk lagi, ya. Ya. Oh my God, jatuh. Oh, jatuh. Ini, Oh, ini bagus ya. jatuh. Jatuh. Oh. Oh. Itu contoh barusan. Contoh, Contoh sudah tapi bagus. sekali. Sukses, Bos. Sukses apa? Kita rekaman. Rekaman apa? Shit.